Aga enne kui sinna läheme, siis sa käisid reisil alles hiljuti. Just. Ja sa tulid, täna on ilus ilm, siin härmas on muru ja puud, aga vaikselt tuleb talv peale, aga sa tulid just soojast. Ma tulin soojast. Kus sa käisid, mis tegid seal? Vietnamis, puhkamas. Mis ma tegin, võib-olla ma ei hakka kõike täpsustama, et ma ainult kogu aeg tegingi midagi. No narkoäri, siis reisisid, püüdsid loomi, kõike. Ei, tegelikult muud teemad, aga äge oli selle juures see, et 7 aastat tagasi käisin ka seal, siis mul nagu sellist momenti ei olnud. Et täna Eestis on hinnad on nii palju tõusnud selle aja jooksul, aga seal ei ole. Et, üldse ei ole või nagu... No, mina küll aru ei saanud, okay. Nagu, et kui ma sinna läksin, nagu, siis iga päev käisid kuskil, iga päev käisid kuskil, tegid midagi ja põhimõtteliselt raha ei lähe. No, nagu kõik on lihtsalt nii odav. Nagu et ma toon lihtsa näite näiteks, mis mul on väga eredalt meelde jäänud. Läksid turu peale, ostsid neid kevadrulle, värsked asjad, siis on veel krevetid on sees, 3 tükki maksis 24 €. Evareaalne. Ja suur traditsiooniline Vietnami supp, selline suure kausiga pooks kutsutakse. Sa võid valida siis kas veisega, kanaga, mereandidega. See maksab mingi €50. Sürü tegelikult. Jah, meil on umbes midagi sarnast. 10-15. Raamen, jah, just. Päris hull jah, et huvitav, et seal maailmas ei ole nagu see hinnatõus või hinnapoliitika niimoodi kaasa nagu tulnud. Samas on see, et ma tean Tais näiteks, ma toon võrdluseks näiteks õlu, Vietnamis on võimalik leida kvaliteetne Aasia õlu 25 €. Tais on see ligi lähedale 2 €. Et ma ei oska öelda, seal igatahes on olukord hoopis teine. Et ei saa öelda, et Aasias kõik on... Ja ühe moodi. Kuidas... Mis sa arvad, me täna räägime siin soolestikust ja probiootikumidest ja toidulisanditest. Kui sa vaatad nagu nüüd Vietnami inimesi ja võrdled nagu Eesti inimesi, siis kui palju seal üldse tegelikult tuleb jutuks või ma saan aru, et sa muidugi võib-olla vara öelda, sa pole seal elanud sellises kultuuris nii-öelda, et nüüd näha, mis üldine meedia nagu teeb, on ju. Aga et kuidas tundub, et kui palju inimesed tegelikult pööravad tähelepanu mingile toitumisele või toidulisanditele või vitamiinidele või võrdes meiega? Ütleme nii, et mul oli seda raske nagu näha, et seda Vietnami inimese enda poolt, aga üllataval kombel ma olin just eile ühe sõbra juures, kes elas Vietnamis aastaid, tegi IT-tööd seal kellegile ja ta ütles, et põhimõtteliselt seal toidulisandiku sellised asjad, et see ei ole teema. Ja ma arvan, et see ei olegi sellepärast teema, et sul on seal väga hea ilm, sul on täisväärtuslik toit, olematu raha eest, milleks seda toidulisandit veel tarbida. Et mina küll ei tundnud selle kordagi vajadust mingit toidulisandit tarbida. Probiootikumi võtsin see on nagu ennetamaks, et mul mingit jama seal ei tuleks toitudest, aga muidu ma ei näe põhjust. See jama, mis tihtipeale niisugustes idamaadest tuleb, on puhtalt bakteriaalne nagu keskkonnamõjutus või kuidas, miks see meie keha sellised viisi reageerib, oled sa mõelnud seal peale? No esiteks on seal ju hügieeni küsimus. No jah, seda küll ta madalam. Siin on teema, siin peab olema kõik ülisteriilne. Jah, seal sellist asja ei ole. Et see ongi põhiteema ilmselt. Huvitavaks näha, nagu minust on kuskilt läbi vist jooksnud ka seda, et see lääne kultuuri ülim steriilsus, ka mitte ainult toiduga, vaid üleüldse, kodudes iga pool versus siis võib-olla Vietnam või mingi muud sellised maad, kus ongi seda, ütleme, räpasust või mustust natuke nagu rohkem, ja see on ka ju osa elust, keegi ju, võib-olla surrakse küll, aga rohkem sinna mingitesse haigustesse, aga mustusesse keegi vist veel ära surnud ja sellisel viisil ei ole. Ma mõtlen, et see tundub mulle, et ühtipidi me oleme ennast tänases kultuuris siin osaliselt ära lõiganud võib-olla sellisest nagu eluga kaasas käivast nagu normaalsest biokultuurist nii-öelda, oma steriilsusega. Kindlasti, et öeldakse ka ju, et näiteks isegi lapsed, et tegelikult nad peaksid ju väljas mängima, seal pori sees möllama, et ta treenib tegelikult oma immuunsüsteemi.
et miks sellel kohalikul, ma ei tea, vietnamlasel või egiptlasel mitte midagi ei juhtu, ongi see, et tema on oma immuunsüsteemi vastavalt treeninud, ta elab selles keskkonnas, ta on harjunud sellega. Et meil ongi see, et me oleme tegelikult me oleme nõrgestatud selle tegevusega, et järjest steriilsemaks kõik tehakse. Ja kui ma nüüd ei eksi, see oli väga ammu, ma käisin Leedus, oli arstidele korraldatud seminar Ohiira poolt ja siis oli seal üks arst Ameerikast, doktor Ross Felton, ja siis ta rääkis sellest nii-öelda mikrobiomist ja tõi näite Amazonase vihmametsaga. Et selleks, et see vihmamets ideaalselt toimiks, on seal väga nii-öelda laialdane taimestik, ökosüsteem. Ja kui see ökosüsteem hakkab nii-öelda nõrgemaks minema, ehk seal hakatakse võtma ära mingid taimi maha, puid maha ja nii edasi, siis see tegelikult sureb lõpuks välja. Ja ta tõigi siis selle näite nii-öelda meie mikrobiomiga, kuidas sellest on kadunud järjest rohkem erinevaid bakteriliike. Ja on tehtud mingid uuringuid siis seal nii-öelda mingite erinevate põliselanikega, kus neil on mikrobiomis tohutult rohkem erinevaid bakteritüvesid, mida meil ammu enam ei ole. Keegi ei ole kuulnudki neist enam mitte midagi. Eks see multikultuursus soolestikus on lihtsalt oluliselt suurem. Jah, ja tegelikult ongi väga põnev see, et kuidas välismaailm peegeldab tegelikult meie sisemaailma. Ehk siis, mida me teeme, on me tegelikult hävitame väga palju oma ümberola keskkonda ja igasuguste kemikaalidega ja võtame maha metsa ja kõike muud. Ja täpselt sama juhtub meie sees, sest lõpuks on see, et kust kohast tuleb siis toit, mida me tarbime meie sisse. See tulebki väliskeskkonnast, meie sisekeskkond. Mis on puudulik juba, on ju? Vaata, kui huvitavalt on need omavahel seoses. Et see Ross Pelton tõigi selle näite samamoodi selle vihmametsa pealt. Et see on niisugune mõtlema panev. Aga just nimelt see mõtlema panev, aga sellele me ei mõtle. Enne kui keegi tähelepanu sellele suunab. Täna me tahame sind, hea kuulaja, vaataja, mõtlema panna või loodetavasti natukene ka heas mõttes raputada, sest et raputamine on väga eluterve. See paneb mõtlema ja teistpidi elu vaatama mõnikord ja teiste inimeste perspektiivide kuulamine rikastab sinu enda maailmavaadet ja ühtepidi ta raputab sinu maailmavaadet ja see võib olla ohtlik ja tundud hirmus, aga teistpidi ta avab seda. Midagi oli veel, mida sa küsida Vietnami kohta, aga ei tule meelde, küsin pärast, kui meelde tuleb.